Тхьэм цӏыфхэм хьыкум зэратришӏыхьэрэр зафэ. Римлянхэм адэжь. Ятӏонэрэшъхь. О хэт ущыщми, нэмыкӏ горэ бгъэмысэмэ, зызэрэбгъэхыежьын зи щыӏэп. Ар зэрэбгъэмысэрэмкӏэ о зыогъэмысэжьы. Сыда пӏомэ, адрэр зэрэбгъэмысэрэ ӏофхэр ори ошӏэх. Ащ фэдэ ӏофхэр зышӏэхэрэм Тхьэм шъыпкъэм тетэу хьыкум зэратришӏыхьащтыр тэшӏэ. Ау а ӏофхэр зышӏэхэрэр о бгъэмысэхэзэ, ори ахэмэ ашӏэгъэм фэдэ пшӏэнэу Тхьэм ихьыкум къыптыримышӏыхьанэу огугъа? Хьауми Тхьэм ишӏугъэшхо, ыгу ишъэбэгъэшхо, ищыӏэгъэшхо зэмыпэсэу ара? Тхьэм ишӏугъэшхокӏэ уипсэкӏодхэм уафыкӏэгъожьынэу игъо узэрэригъафэрэр къыбгурыӏорэба? Ау уигуркъагъэкӏи, угукӏэ уипсэкӏодхэм узэрафэмыкӏэгъожьыхэрэмкӏи Тхьэм игубжырэ ихьыкум зафэрэ къызылъэгъощт мафэм Тхьэм губжэу къыптыришӏыхьащтым хэогъахъо. Тхьэм хэти ӏофэу ышӏагъэм яфэшъуашэ ригъэгъотыщт. Шӏушӏэным ыуж имыкӏэу, щытхъушхом, лъытэныгъэшхом, мылӏэныгъэм ыуж итхэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ аритыщт. Ау зызгъэкъаигъэу, шъыпкъэ фэмыӏорышӏэхэу, бзэджагъэм ыӏэ зызилъхьэрэ цӏыфхэм Тхьэм игубжышхо къалъигъэӏэсыщт. Тхьэм хэти бзэджагъэ зышӏэрэм гузэжъогъурэ гухэкӏрэ къылъигъэӏэсыщт, апэу джуртым, етӏанэ мыджуртым. Ау Тхьэм хэти шӏу зышӏэрэ щытхъур, лъытэныгъэр, гупсэфыр къылъигъэӏэсыщт, апэу джуртым, етӏанэ мыджуртым. Сыда пӏомэ ятеплъэ емыплъэу цӏыф пстэури Тхьэм изэфэд. Пегъымбар Мосэ и Тэурат хабзэ зимыӏэу псэкӏод зышӏэгъэ цӏыф пстэури хэбзэнчъагъэу кӏодыжьыщтых, Тэурат хабзэр ямыӏэгъэ пэтми. Тэурат хабзэм иӏэчӏэгъ чӏэтхэу псэкӏод зышӏэгъэ цӏыф пстэури Тэурат хабзэм тетэу Тхьэм ыгъэмысэщтых, сыда пӏомэ Тэурат хабзэм итхэр зэхэзыххэрэр арэп Тхьэм дэжькӏэ шъыпкъагъэ зиӏэхэр, Тэурат хабзэм итхэр зыгъэцакӏэхэрэр ары нахь.